Croeso chi yma i'r 5 o myfyrdodau ni dros gyfnod yr Advent. Gobeithio bod chi yn ei mwynhau nhw. Rwan, os ydyn ni'n ystod yr wythnos hon wedi bod yn myfyrio ar y syniad o obaith, yr un sydd wedi bod yn llenwi'r rhaglenni newyddion ydy Omicron, yr amrywiolyn yma o dde Affrica sydd wedi ymddangos yn ddiweddar. Wrth gwrs, pan oedd pobl o wlad hon yn gobeithio fod y newydd am y pandemig yn mynd i leihau, dyma hwn yn ymddangos i fygwth yn holl obeithion. Pawb yn ofni bod yna gyfnod clo newydd yn dod, sôn am ysgolion efallai'n cael yn gynnar, ar ymdrech i greu fersiwn newydd o'r brechlyn i ddelio efo'r fersiwn newydd hwn o'r feirws. Ddechrau llynedd, pan ddoth Covid-19 i'r golwg, fe gawsom ni yn rhybuddio y gallai hyn ddigwydd. Byddai'r feirws yn newid. Nath o neb gymryd ryw lawer o sylw ac o'r fersiwn gwreiddiol, fe ganfuwyd fod yna ryw newidiadau yn digwydd. Bydd na ddim llawer o sôn wedi'r un cyntaf alffa. Bydd na ddim llawer o sôn am y fersiwn beta na gamma. Ond wedyn dyma fersiwn delta yn cyrraedd ac yn cymryd gafel o leiaf yn y wlad hon ac yn Ewrop. Ond roedd yn ymddangos bod y brechlyn yn delio gyda'r rhain yn eithaf da. Ond rwan, dyn ni wedi cyrraedd Omicron. A phobl ddim yn siŵr beth fydd yn digwydd. Cyn bo hir efallai fe glywn ni am amrywiolyn epsilon, a zeta a theta ac yn y blaen. Ond maen nhw wedi dewis enwyr gwahanol amrywiolion gyda'r llythrennau'r wyddor groegaidd. A mae pobl yn meddwl, neu yn gofyn, wel ble mae hwn i gyd yn mynd i arwain, a fydd na ddiwedd ar y cyfan. Mae'n ymddangos yn bod ni mewn rhyw gylch na allwn ni ddianc ohono ac y bydd y feirws yma gyda ni yn newid yn gyson a ni'n gorau brwydro yn gyson i'w atal. Y wir, mae bywyd yn gallu ymddangos felly. Yn rhyw gylch cythreilig yn dydy. Mae nofel ddirdynol Kate Roberts, Traed mewn cyffion, yn darlunio chwarelwyr wedi caethiwo yn y bywyd llodaidd hwnnw, heb unrhyw ffordd o ddianc. Rhyw gylch cythreilig na ellir dod allan ohono. A dyna ydy bywyd. Ydy llyfr y pregethwr yn y Beibl yn iawn wrth gychwyn yn deud gwagedd llwyr yw'r cyfan. Pa elw sydd i neb yn ei holl lafur wrth iddo ymlafnio dan yr haul. A mae cenhedlaeth yn mynd ac un arall yn dod, ond mae'r ddaear yn aros am byth. Mae'r haul yn codi ac yn machlud ac yn brisio nôl i'r lle y cododd. Mae'r gwynt yn chwythu'r de ac yna'n troi'r gogledd. Mae'r gwynt yn troelli'n barhaus ac yn dod nôl i'w gwrs. Mae'r holl nentydd yn rhedeg i'r môr, ond nid yw'r môr byth yn llenwi, a mae'r nentydd yn mynd yn ôl i'w tarddle ac yna yn llifo allan eto. Mae pob peth mor flinderus fel na all neb ei fynegu. Ni ddigonir y llygad trwy edrych na'r glys trwy glywed. Yr hyn a fi, a fydd, a'r hyn a wnaed a wneir, nid oes dim newydd dan yr haul. Ond persbectif y ddeiar ydy hyn, persbectif dan yr haul. Mae'n y persbectif gwahanol yn llyfr y pregethwr ac yn y Beibl, y persbectif dan y nef. Neu os awn ni nôl at Omicron, a'r wyddor groegaidd. Mae yna un ddywedodd, mae fi yw alffa ac omega, y cyntaf a'r olaf, y dechrau a'r diwedd. Alffa wrth gwrs fel y llythyren gyntaf o'r wyddor groeg, ac omega fel y llythyren olaf yn y wyddor. Dyma'r gwir ddechreuad, y gair oedd yn y dechreuad gyda Duw, ac oedd yn dduw. A dyma'r un fydd yma yn y diwedd, yr omega, pan fydd pob gelyn wedi ei goncro, a phob tafod yn cyffesu fod Iesu Grist yn arglwydd gogoniant Duw Dad. A dyna pam ydyn ni'n clywed yn y garol am fugeiliad yn dod dros bant a bryn at breseb sin oddi ar y mynydd draw, a chwilio wna'n am faban bach sy'n dod yn geidwad dyn, yn obaith byw i ddynol ryw, y bugail da ei hun. A dyma pam yn bod ni fel Cristnogion yn llawenhau ac yn annog pobl eraill
i edrych am y gobaith byw sydd i'w gael yn yr arglwydd Iesu Grist.